La morille conique du Trentin, Morchella tridentina. La morille conique du Trentin, ou morille du Trentin, Morchella conica var tridentina, ou simplement Morchella tridentina. Cette morille est une exception, car elle fait bien partie génétiquement de la section des morilles brunes, malgré sa couleur, et de la sous-section tridentina, dont elle est à ce jour la seule représentante. Son nom vient de la région du Trentin en Italie, où elle fut identifiée pour la première fois. Elle est également bien présente en France. C'est une magnifique morille élancée et robuste, pouvant atteindre 20 cm de haut. Le chapeau de Morchella tridentina est de forme conique à ovoïde, à sommet obtus. Avec des couleurs gris noirâtre à brun-gris dans la jeunesse. Une période où l'on pourra facilement la confondre avec Morchella vulgaris. Puis, pour la plupart des récoltes, les couleurs foncées s'éclaircissent, pour passer de blanc cassé à beige pâle. Au stade de la maturité, on pourra alors la confondre avec les espèces de morilles blondes, comme Morchella esculenta. Dans certains cas encore, sous certaines essences d'arbres, elle pourra rester gris foncé à brunâtre à la maturité. La différence pourra cependant être faite dans tous les cas en observant visuellement les crêtes primaires, surtout dans la jeunesse. Elles ont la particularité d'être fendues dans le sens, fendues dans le sens de la longueur, comme nous le voyons ici, assez nettement. Dans la plupart des cas, le pied sera aussi plus court que le chapeau, légèrement plus court parfois. L'odeur de Morchella tridentina est assez légère. Elle n'en reste pas moins une excellente morille très recherchée des connaisseurs. L'espèce est bien implantée dans presque tout le sud de l'Europe, en zone calcaire à neutre. Elle fait son apparition vers la mi-mars, ou fin mars, et peut produire des pousses jusqu'à fin mai. Parfois en plaine, mais c'est surtout en moyenne montagne qu'on aura le plus de chances de la croiser, sous de nombreuses essences d'arbres avec lesquelles elle établira une symbiose pour prospérer et repousser chaque année. Ainsi on la recherchera sous les sapins pectinés, les sapins d'Andalousie, les arbousiers, les châtaigniers, les frênes, les chênes verts et pubescents, les platanes d'Orient, les ormes, et également sous les pins sylvestres. Voilà les amis, pour conclure, si vous désirez vous procurer un bon ouvrage sur les morilles, je vous recommande fortement Morilles de France et d'Europe de messieurs Philippe Clovès et Pierre-Arthur Moreau. Sur ce, je vous souhaite de belles balades et je vous dis à très bientôt pour une prochaine vidéo. Ciao ciao.